Республикаға ұғыкеліңе сұғытық үлі кварталы генаттан мұт креативный кластеры ғолоққа келдері келер сыл мұсыстыра егір көсті. Кластеры тұтуға федеральный бюджеттан 212 миллион сол көбай көрілі біте. Бұл қарчыны терілтті иген тағын оңыруға мал сал ғабырудование тұтығар, цифровой контент, консердир бұстап қалыр зоналар оңыруға ұтықтыра. Эрді кластер арылығы табысыл бітуде бұланнамыда. Үлі кварталығыр джон анимация, кейне, компьютер графиката, хартысқа оны видео продакшн, блогинг, маркетинг, брендинг, дизайн оны атын қайсықларға өренеға, жарқтаныға, араз проектор тобулан оңырын тарыға.